Los días de gloria se fueron volando y yo no me di cuenta. Solo la memoria me iba sosteniendo lo que un día fue. Vivo con fantasmas que alimentan sueños y falsas promesas que no me devuelven los días de gloria que tuve una vez. En una ciudad pegada al mar por naturaleza, tiene que haber personas que ejerzan oficios marineros. Eso va en el orgullo citadino, la fuerza de la costumbre, los aires de mar. Y es que desde tiempos remotos los barcos fueron de madera y verdaderos artesanos tejían tablas y demás aseguramientos para hacerse a la mar. Yo siempre fui de familia de oficio. Y yo elegí la carpintería, todos mis abuelos, mi padre, era mecánico, chapistero, soldador. Yo elegí la carpintería. Cuando empecé lo mío era aprender, siempre he tenido todo eso, pero he tenido buenos maestros. Buenos maestros y tú. Después del 5 de septiembre salí de ahí, sí. La vida mía en lo que es la carpintería nada más. Hasta llegar aquí que es la cúspide de la carpintería, la ribera. Ebanistería, en blanco y encofrado, y después viene la cúspide. Y después seguí ya mi vida laboral en distintos centros de trabajo. Empecé por la reparadora de muebles aquí en Cienfuegos, y así, hasta que llegué aquí al astillero ya venía ya con todo lo que es la dinámica de la carpintería, ¿me entiendes? Porque en la ribera se ejerce toda la rama de la carpintería, la vida y por ahí. El carpintero de ribera es el que logra hacer un barco. Es decir, empieza por la quilla, la roda, la popa, la manga central y ahí empieza la conformación del barco. Le da la rufa, le da toda la terminación después. Por eso es que se ejerce todo lo que es la carpintería, ya sea la cúspide de la carpintería. La quilla es el eje central de un barco, es donde se hermana todo lo que es un barco. Después la continuidad la roda, la manga central que es este medio que usted ve aquí, y después la popa y el coaste que es aquel que ve atrás. Después se empieza a poner cuaderna y después se empieza a forrar lo que es el barco. Se sube con la ragala, las brazolas que son aquí en este barco no se ve porque este ya está tapizado, ¿eh? Y después el techo, lo que es techo y terminaciones de vitral. Se ya instala el motor, se barre en altura y se pone línea E, lo que es la propulsión. Y después viene lo que es ya el gobierno, que es lo que le llamamos timón. Tú empiezas a hacer un barco de madera, tienes que tener el lora del barco, es decir, el largo. Según el largo se saca lo que es la manga, el ancho. Y después viene lo que es el puntal, que es la altura que hay entre manga y manga hacia la quilla del barco. De ahí se calcula la popa. Tiene que tener en cuenta también el motor reductor para hacer el túnel de coaste, que va a ser la propulsión del barco. Y la tipo de construcción que vayas a hacer. Media construcción, de planeo, ¿entiendes? Hay distintas cachuchas, bote. El camarote es algo ya que ya la terminación del barco, que ya es de detalle, ¿entiendes? Viene siendo como luz. Ese es el confort del barco, donde usted va a dormir, donde usted va a bañarse, lo que usted lleva a baño. El baño se hace ahora allí de unas tacitas que son chiquitas, que las trae él, que se acomodan ahí a la forma de lo que le proporciona el barco para hacer el baño. Y la duchita se haría al lado, ¿entiendes? Y la cocina es un mueblecito con un fogoncito y un estantico abajo. Pero bueno, esos son ya detalles finos, ¿no? Ahí entra a trabajar lo que es la ebanistería. Lleva talla, lleva torneadura.
Ahí todavía está el Politécnico 5 de septiembre. Y ahí aquí en Cienfuegos, con el restaurador, se imparten cursos de restauradores, de carpinteros, de otros oficios ahí, que eso es bueno. Eso es bueno porque así se promueve lo que es el oficio. Haciendo un barquito estás, carpintero de Rivera. Haciendo un barquito estás, de madera. ¿A dónde irá ese barquito cuando le pongan vela? Los barcos hoy en día si se autoriza, se empieza la construcción de una embarcación. A ver, de madera todavía se mantiene la tradición. Pues son más medianos, más chiquitos. Y entonces ahí es donde se ven las distintas construcciones de embarcación. El bote, la cachucha bote, ¿entiendes? El de construcción, media construcción. Y muchos diseños. La gente tiene muchas innovaciones. Se hacen de acero, se hacen plástico y se hacen de cemento, que son los ferros. Y la tecnología va avanzando también en el mundo. Hay que tratar de que no desaparezca, por lo menos aquí. Pero yo me amplío mi visión por internet y veo que en otros países también lo que es la madera se mantiene, ¿tú me entiendes? Es la forma más fácil de hacer. Todo el mundo no tiene para la fibra, para esto, para lo otro. Entonces se mantiene lo tradicional. En España por lo menos se están rescatando lo que es la ribera. En Chile. En mi casa tengo un historial de los barcos que he hecho. Más o menos 24. Entre grandes y chiquitos, medianos. Todos están en la laguna. Y uno que es internacional. Que vino aquí a reparar, lo reparé aquí. Ese era, según el propietario, un italiano, era una reliquia canadiense. ¿Entiendes? Yo logré repararlo aquí con la ayuda de mis amigos, que son carpinteros aquí también. Yo pienso que no se debe violar los planos, los originales de la embarcación, porque todo corresponde y se calcula según la eslora del barco. La manga, el puntal, la astilla muerta, la popa, la roda, el tipo de cabina que lleva, la repartición de adentro de una embarcación, que es un poquito complicada. Tienes el mamparo de colisión, tienes el mamparo de estanco y otro estanco más atrás, que es lo que le da tranca a una embarcación. A mí me gusta hacerlo más nuevo. Más nuevo porque ya empieza desde nuevo y te lo va dando solo. El barco va solito dándote todo. La reparación tiene que adaptarte a hacer la pieza. Pero es así como se aprende. Usted saca una cuaderna y usted hace la cuaderna y la pone y va cogiendo ya lo que es el rol de hacer un barco. A veces termino rápido, a veces termino más tarde. Así. Hoy en día demoro un poco porque los recursos están escasos. ¿Me entiendes? Hoy en día sí, los recursos son costosos, muy costosos. Muy costoso. Pero puede ser normalmente un año, depende. Si para embarcación así como esta, hasta 2 años. Pero más chiquita, más rápido. Yo tengo uno chiquitico que lo logré hacer. Y yo llego y me siento con mi familia, mira, eso lo hice yo, mira, eso lo hice yo, mira, esto lo hice yo, mira, esto lo hice yo. Y así, y las amistades ahí iguales. ¿Entiendes? Siempre te están buscando. El hombre tiene que estar activo. Para mí, ese es uno de los conceptos que siempre me han enseñado, lo que me enseñaron. El hombre tiene que estar activo. Si no es en esto, es acá, pero siempre tiene que tener haciendo algo.
En la vida hay muchas formas. Yo he tenido muchachos como ese que estaba aquí y tienes que ver la persona, tiene que gustarte. Si no te gusta, no aprendes ni la carpintería ni ningún oficio. Esa es la primera. Y lo otro, la continuidad va en ellos, según la forma que usted me enseña. Yo soy amante del mar. Me gusta el mar. El mar usted sale, para mí es relajación, ahí se olvidan los problemas ahí. Hasta que llegue. Cuando llega, bueno, a enfrentarnos a la vida, ¿no? Para mí, lo más bonito es cuando se pone ya en el agua, como decimos, y ella por su propio motor propulsa ya el camino. Bien, ahí va la obra terminada ya. ¿A dónde irá ese barquito, carpintero de madera? Trabajando en tu barquito, carpintero, te recreas, para que luego la mar haga con él lo que quiera.